Shalom. Di hamuna amanami inanami. Sungoni nang iyanakon nami na adong di gerejaon. Sungoni ma nang di bagasta masing-masing na mengikuti parmingguan di Manuguton marhite live streaming di YouTube HKBP Depok Sada. Tapasonang ma roha dohot pikiratna tabuka ma parminggota marede mahita siya bukede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat tol. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Positutu dorohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagugon, manang akka namasanuain, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita siyan haholongon ni roha ni debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Haleluya. Ali Tuhan debata para si roha jala na bonar, mauliate hudok kami, ala di babicarho tuhami barita nauli, na manodangi rohanami, ay ala nii ubahen hutadahami ho, dohot lomo ni roham, di pangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami, saleleng dingoluon, jalanaing martua hami bahenommu, say parbadiay marohanami marhite-hite todim, jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion, say palasma rohanami mangoloiho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihok kamu ma patik ni debata, ima patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Dia do lapatan ni, odo. Ikot dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asatoman rohatta jala porman, dohot pangalahotta rodi hatatta, yang go akka naung marbagasi ikon marsi parhamaolan, jala masih haholongan. Atong rab mangidogogo mahita taringot tepatiki. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulah nobar tepatiki. Amin. Tato po tima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupaon hasisani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haulongan ni roham, say asi maroham dihami, akan mangarsakon dosa nami, say sahapi matubagasan rohanami, hasisani dosa nami, lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami, diasi ni roham, alai asahot rohanami marhapor seaun, lahu manggotapon nasa dusa dohot roha portibion, asa hupasahat kami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jala nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan aluja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu. Guruhok kamu ma sianahu. Aina labok doahu jalan aserep marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok do augaku, jalan yang do.
Hatani debata nagabi epistel di Parminggota di Tikion, di mana tersurat di Galatia 5 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sada terjahama secara responsoria. Galatia 5 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sada. Alai tadabdo parulaun ni daging ima permainanon hahudaron dohot pargadobuson. Ayat 20 sada rapi teman jaha bunuh-bunuh karena naing ngomong son menjadi dan jabata ido sahatna mertua do halak na tumangihon hata ni debata jala naupeopsa amen. Tah tidak kuma haporsyautay songon nahina tidak kun nidongata sa haporsyaon disadok portibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudusan na tumo palangit dohotan au porsya di Yesus Kristus anan debata Jehovah na sasadai iman nanti nibuhon si Maria na gabi-gabi siat ton di parbadia handorang tua guguan ido tuhata na tumaun na bernit di paumuman selatus na mati terpajol ibana dihau punor silang na tuat ubana toru dong ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul siamung debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai banai pamamulak suku tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatokannya Kristen akan na badia dohot di hasani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sugut daging di halak nong mate dohot yang uluan na sorasuda amin. Tikting masa di minggu pasapuluh ton dung Trinitatis tanggal 10 tolu September 2020. Bagian na parjolo. Tema minggu. Guarni mingguta sadarion
ima minggu pasapuluh paton dung Trinitatis dohot tema siswada do hagiot ni portibion. Bagian napaduahon danak nasorang. Nah di hari Senin 24 Agustus 2020 di basa-basahon tuata do sada danak boro di keluarga ni amata Anton Sahala Pandapotan Siagian Inata Ana Francisca Boro Sirait. Alamat klaster Citronella Betolu nomor 10 Sawangan Village, Sawangan, masuk kelompok Jericho, nomor NIR Sadawalu 22, Hipasdo Danaki Songoni nang Natorasna. Bagian napatuluhon, ruas Nataba. Mamuka di hari Minggu sadarion 10 tolu September 2020 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama Sonta Duslina Boru Situmorang Manang Anak Boru Rosian HKBP Resort Bangun Marturia. Alamat Jalan Sokatolu nomor 12 Depok Jaya. Masuk tanggungan NIR Sada 25 Sada Manang kelompok Philadelphia. Bagian Napopaton Dewan Koinonia Naparjolo seksi sekolah minggu. Mardomu tu pangajarion ni danak sekolah minggu namar hite media online dope saat roditikion. Nunga dipatupa guru sekolah minggu HKBP Depok Sada grup WhatsApp manang WA tu danak sekolah minggu sian horong ni kelas ceria saat tu pra remaja songon sada media komunikasi di tonga-tonga ni guru sekolah minggu. Danak sekolah minggu dohot akanatoras. Marhite tiktingon dipangido tunatoras asa mandaftaron nomor HP ni danak manang natoras nape. Obar tu horong manang kelas ni danak nabe. Tu akan nanang mendaftarhon asa dipasak tu kakak sondang si marmata nomor HP manang WA 0 sia onom tolu pitu sada 5 0 sia tolu tolu. Napa duahon seksi napo sebulung. Obar tu sakap ni pengurus lahu pai baruon database ni naposo HKBP Depok Sada. Pengurus HKBP Depok Sada mangido haradion ni akanatoras laho pasaton data ni aka yanakon nama rumur 10 alu 130 tahun manang naposo. Ia data-datai marisihon hatorangan goar ari hatu tubuh nomor HP manang WA jala dipasahat matu pangurus naposo dohot hatotuon ima. Kelompok sada, opat, pitu, 10 sada, tu Elsiana Boruhuta Barat, HP 08 sada 2, sia onom sia walu, 25 2 onom. Tu kelompok tolu, 5, onom, dohot walu, tu lista Boru Manalu, HP 08 sia 5, pitu kosong onom 5 50 pitu 22. Tu kelompok 2 sia dohot 10 tu Sintia Borsilaban HP 08 sada tolu 2008 4202. Bagian Palimahon Dewan Diakonia Seksi Pendidikan Naparjolo. Hobar tu program kerja tahun 2020 di Bona ni bulan September 2020, seksi pendidikan pukaun ma bimbingan belajar secara offline dohot online tu aka ruas nanaing mandaftar asa dipasahat naparjolo kelasia SMP tu amang situa de Lumban Toruan telepon manang WA 08 sada tolu sia walu onom tolu onom kosong onom sia.
Napaduaon kelas 12 SMA tu amang hasi hobbing telepon manang HP 0812 sadasia 55 0027. Hatorangan na lebih lengkap boy ma di ida di WA grup kelompok Partangyang Atabe. Napaduahon di parade huriatta do fasilitas internet tu aka persiajar yanakon ni huriatta nama morluhon laho mangurupi nasida di proses belajar secara online jala di parade di perpustakaan digital HKBP Depok Sada. Tua karuas nama morluhon boima makubungi sekretaris Huria situa Dehana Pitupulu di konsistori Ganup hari Senin 1 Sabtu pukul sia 1 pukul 15 WIB. Bagian napon-napon Dewan Marturia Seksi Sending. Obartu program kerja 2021-2022, Seksi Sending patupahon pelatihan penginjilan sederhana manang share IT, marhite virtual Zoom sian Center Malang, tusude paropuan terlumobi anggota seksi paropuan HKBP Depok Sada. Pelatihanon dimulai di persitongan bulan Septemberon, jala di Patupa di Bagasan Onom Hali. Pendaftaran saat tanggal 15 September 2020 marhite inang Evangelis Hotmaida Boru Nenggolan HP manang WA 082 122 56 0664 dohot inang sorta Boru Napitupulu HP manang WA 012 80 37 5475. Bagian napapituhon pentahbisan calon pendeta HKBP. Borhaddo sian huriata amang calon pendeta Paulus Simamora laho madohoti pentahbisan calon pendeta, calon guru huria, calon bibelfro, dohot calon diakonis HKBP, nanaing patupauna di hari Minggu 20 September 2020 maringanan di HKBP Pematang Terang, Resort Pematang Terang. Titing naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta napinarade ni huria. Songonima tikting masa di huriatta di Bagasan Mingguon, sai di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna. Laus disima tapapungu peliata sada A dohot sada B. So
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha iman na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marita saluhutna. Sosoni nang dihita saluhutna akamang dohot tamuinang naman dohoti permingguan di bagas tabe marhite live streaming di gereja ta tapai hutihut ma perminggota sadarion jala tatangihon mahata di debata nagabe turpuk jamita dihita imana tersurat di perjamita bidu 2 ayat 4 ayat 10 sada songonom ma tersurat disi dungi hupa balga ma akka hapadiaku hupa uli diau akka bagas bolon jala hubuka diau akka porla anggur hubai diau akka porlak dohot paredangedangan jala husuat tusi hau akka namar perbue meragam-ragam hubai diau akka tobat mamornohi hau suanan akka narugun martuburi hutu horma akka hatoba bawa doh boru-boru adong huhut diau naposo akka nasorang di jabukku tole muse akka punguan lebu doh biru-biru gumodang diau sian saluhut jolma akka nojumolo sianau di Yerusalem hubaguk guku diau penak dohot sere dohot artana argasia raja akana pulik luat. Hupilli tuhu diau akka paredde bawa dohot boru-boru bahen hariburon ni jolma manusia. Tole parinangan tuan lain masai torop. Jari tumipul jala umora ahu sian saluhut jolma akana jumolo sianau di Yerusalem. Hot dohuhut habis taraku diau. Manang sadia pena pinagido ni mataku dakwot tohi. Dang hutio birohaku mangolo-oloi na salomona. Aitung nalas situtu rohaku mida saluhut pabainaku. Jala ido atong jabarhu sian saluhut ulauku. Alai dung hubereng saluhut pabainaku akana binahen ni tangaku rodi hangaluton akana hutaon lau paulihon idama lau salpu dosa luhutna jala mangeahi alogo sabing audisi dangadong hape na hot anggo dihasianganon ima sahat na mulawoi rak majama joita selnai ayat 10 sadai sudah hita majaha alai dung hubereng saluhut pabahenaku akana binahen ni tangaku rodi hangaluton akana hutaon lau paulihon idama lau salpu dosa luhutna jala mangeahi alogo sabing audisi dangadong hapena hot anggo dihasianganon ima sahakna daku boto akamang do tamuinang duktaja atur pohon naking bohares potta. Loja hita mangeahi mamadai bagasta sebelga-belgana. Loja hita mabayan usahata sebidang-bidangna. Loja hita mabayan usahata marhiti aka pertanian. Loja perjamitai mabayan sebidang-bidangna peternakan. Dituhori ibana jala digaji ibana torop perkarejo lau makarejo usahana. Songoni muse dang adong benau mora sian ibana sian sebelum adong di huta Yerusalem.
Jaladang adong be. No sangap si Raja Salomo dari raja-raja sebelum adanya di Yerusalem. Apa ida mak kamang dot tamuina. Di doki bana dia 10 sada nata jahaina king. Alai duku bereng saluhu pambahenakku. Akan abinahen ni tangaku. Rodi hangaluton nahu taon lau paulihon. Ida ma laho salpudo saluhutna. Laho salpudo saluhutna. Jala mangeahi alogo sabing ahu disi. Dang adok kape na hot anggo di hasianganon. Jadi ngeloje ibana pakukukonon, bah si suada doon. Ngeloje ibana pacongcongon, bah si suada doon. Ngeloje ibana makangalutono, si suada doon. Atong namuhado. Ada nanaing si Jowon ni parjamita tu hida kamang dohot tamu inang. Di sude hangaluton nata hangalutos sonari. Di sude halujaon nata halujahos sonari. Untuk apa ini semua? Sotung loja dohita hape alogo samping berlalu. Sotung berhangalutok kita mangiahi apa yang kita kejar dalam hidup ini. Tetapi semuanya akan berlalu. Idona naeng si jamita ni perjamita tu hita. Di balik semua apa yang kita kerjakan. Di balik semua usaha dan kerja keras kita. Seharusnya memiliki suatu makna. Memiliki sesuatu yang berkesan. Memiliki sesuatu warisan yang bisa diwariskan dari generasi ke generasi berikutnya. Inilah yang mau diajarkan oleh pengkhotbah untuk kita. Sotung adong madok bah, ay si suara do apa ba? Toy ma anggo si suara do, toy ma nakpola lo jay ba. Ay to halu ja karejo tong nasal pu deui. Manang tabereng halak na padot mula-ulaon. Nak pula bertuho si suara di nipta. Gabe taurai halak ringgas. Enggak. Yang pertama, Parjamita sangat setuju. Setiap orang itu harus bekerja keras. Parjamita Raja Salomo setuju mendorong setiap orang untuk sukses besar dalam hidupnya. Mari kita baca Parjamita Sia. Parjamita Sia ayat 10. Tajama jok kamang dot tamirang. Di perjamitaan sebenarnya mendorong setiap orang untuk melakukan kerja keras. Tajah ayat 10 manang bidusia ayat 10 boloboi sudah hita majaha. Nungamang silakan kita baca. Saya ada 2 tulu. Ulamai sian nasa hukum. Bahasa Indonesia dikatakan segala sesuatu yang dijumpai oleh tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenaga. Jadi perjamitaan disuruh kita karejo. Disuruh kita berpikir keras, bahkan pengetahuan, pertimbangan, pikiran dan segala yang ada kita tumpahkan untuk meraih apa yang kita inginkan. Itu na perjolo. Jadi kita disuruh memiliki etika kerja, etos kerja. Jadi parjamitahon molo di lokibana si suada dui mangyahya logo sabing no dang nagabi mangorai hita karejo daw. Justru parjamitahon mengajari hita. Ulahom may siyan nasa gugum. Jadi jangan berleha-leha. Dang nomor rohani
perjamiton halak Kristen naporsiai berleha-leha, bermalas-malas. Tetapi seorang yang percaya harus bekerja keras, melakukan tugas-tugas dan pekerjaannya, kerjakanlah dengan sekuat tenagamu. Supaya kita meraih keberhasilan. Itu na berjolo sing otot tasya jamiton. Alai dibalik ni sude keberhasilan ni, dibalik ni sude nata capai naking, dibalik ni sude nata persaulihoni, tu dia doon. Moloholan alani bertujuan tuha jagaron ni dirina sadiri do, siswa ada deh. Mololo jahita karejo asa dia to kalak kita. Mololo jahita karejo pagukuk hamonaon hasangapot dohot keberhasilan supaya kita dipandang dan dianggap orang. Ingatlah itu akan berlalu. Habis. Dan itu yang dibicarakan dalam Alkitab. Molo berorientasi tu diri pribadi ni sasahala hido halak mapareahi ulaonna berlalu. Ido bain na dialo de bata Raja Nimrod. Napa jongjok tukuk Babel. Asa marsada nasida. Asa sangap nasida. Tuhan menghancurkan rencana pembangunan menara Babel. Aina naik pati bohot diri na do. Ibana disi. Hancur. Ido bain na dialo de bata Raja Parao. Aina naik pasangap diri na do Raja Parao do menindas setiap orang dan setiap suku bangsa di zamannya. Mesir menjadi kerajaan yang besar, membangun luar biasa. Tetapi lihatlah bahwa seluruh itu hancur. Bahkan Firaun menjadi mumi, hanya batu yang mati saja. Hidup bain nadialo di bata Raja Babel, Raja Firaun, dengan membebaskan bangsa Israel. Moloholam membangun hajagaron nidiri do, siswada doi. Hidup bain nadialo di bata Raja Nebukadnezar. Raja Nebukadnezar ini adalah Raja Babilonia yang mengalahkan 4 kerajaan di zaman itu. Alai, diboto si Daniel do nipini Raja Nebukadnezar. Dia akan hancur. Bakas satabi. Raja yang begitu besar, ikom manggaga duhut sarupa do lubu. Inilah yang mau diingatkan oleh Salomo. Atong karejo mahita, berusaha mahita, tapi lihara segala sesuatu yang bisa berguna dan bermanfaat bagi diri kita. Tetapi jangan bertujuan untuk membangun hajagaron nidirita sadiri. Molo membangun hajagaron nidirita sadiri dohita di sidialo di watadoi. Songon perjami tahun siswada doi. Atok tu dia do. Jami tahun na perjolo selalu do dipaingot. Molo tung loja hita maka ngaluton ulaota. Molo tuk tapariahi pe hamoraon. Molo tuk tapariahi pe napabidako bagasta pabidako nusahata beternak dan lain-lain seluruhnya. Menurut tu dohot hata ni debata na paingot to kita tu hita. Ima. Odo nani do ni Tuhan Yesusi. 2 do tujuan hidup manusia. Yaitu mengasihi Allah dengan segenap kekuatan kita. Dan mengasihi manusia sama seperti diri kita sendiri. Jala di barita nauli pe di haroroni Tuhan Yesus. Tu portibion. Dideklarasi hopper di surgoido tiki manopot aka permahan. Adidok. Hasangapon ma di debatana di gijang. Dame ma
di tanoon jakka jolma halomoan. Atong molotung tapatu pe sudia kausahatan aking. Molotung tapareahi pe bidangnya kausahata. Molotung kerejo pe hita sadeng gadengane dengan sekuat tenaga kita. Lakukanlah itu untuk pasangapod di wata. Tahangalutom ma mula ulaota taparu bidang kausahata. Tapi bertujuan untuk membangun kehidupan manusia. Jala ido na dipatupan ni Raja Salomo. Anggo Raja Salomo, setiap diguari Raja Salomo, kupikir tinggil lo besi bareota. Alai mulai taringot ido Raja Parau, tangadong be. Mummina masih ngotot. Ketika orang menyeringati Raja Nimrod, tukuk Babel yang gagal itu yang diingat orang. Alai molo ditaringoti Raja Salomo, kita akan hormat. Begitu hikmatnya, begitu mulianya, tetapi dia telah berguna bagi banyak orang. Odo narikota kamang do taminang. Tohodo nanilok ni perjami daon. Molo ala ni hajagaron ni dirina do, sude. Tohodo nanilok ni Tuhan Yesusi, sanak namora. Uba bidang ma lubuku. Uba bidang ma usahaku. Uba bidang ma ibana mohalna. Segudang-gudangna. Didok ibana ma sonang mahotod diku. Roto hani didok borng ini namora naoto. Sedariom mau selesai. Selesai sudi tua habe. Tangarong bekan. Ido nani paingot ni perjami tahun. Seiring dengan perumpamaan Tuhan Yesus tentang orang kaya yang bodoh. Alani orang kaya yang bijak mahita. Orang kaya yang bijaksana. Yang memaknai kehidupan ini. Bekerja untuk memuliakan Tuhan dan membangun kehidupan sesama. Yang bekerja keras untuk meraih sukses demi kemuliaan Tuhan dan membangun kehidupan bagi orang lain. Ido nani halo mohon ni turpuhot tu kita. Pengkhotbah ingin anak-anak Tuhan. Pengkhotbah ingin anak-anak yang dicintai oleh Tuhan. Pekerja-pekerja keras yang meraih keberhasilan. Tetapi mengabdikan hidupnya untuk melayani Tuhan di dunia ini. Alani do kamang do taminang di jutur puhot do hita. Jadilah menjadi pekerja-pekerja keras yang meraih sukses dalam kehidupan ini. Dan diberkati Tuhan. Tetapi saat kita menerima keberhasilan dari Tuhan. Abdikanlah itu. Untuk menjadi alat Tuhan. Dan memuliakan Tuhan. Dan membangun kehidupan sesama. Ido jojo na barjolo siya turpuhon kamang dohot tamin. Na badua hon. Mula woy tajah hamajo. Ado uno ni sudi pangaripunan perjami taon. Seolah-olah bana menjaring angin sia-sia. Pangaripunan ni perjamita. Jumpa kita do di perjamita 12 ayat 10 tolu do 14. Tajah hamajo kamang do taminang. Ayat 10 tolu. 12 ayat 10 tulu. Maju pangme rak majaita sada 2 tulu. Pangaripunan ni sude odo habiari debata jalaradoti akatonana ai ido inani si ngoton niganu jolma odo. Anong dohana nama pariahi hamonaon dengan cara menipu. Anong dohala meraih keberhasilan dengan curang. Anong dohala meraih kesuksesan tetapi dengan jalan yang tidak benar. Parjami tahu madok. Molo berhasil dohita dengan cara-cara naso mangareduti tonani dewata. Sia-sia. Tidak akan berdaya guna. Tidak akan bermanfaat keberhasilannya itu bagi orang lain. Tetapi jika kita lakukan itu semua, meraih keberhasilan dengan rasa takut akan Tuhan, dohot mengereduti tonani debata, gabe pasu-pasu do keberhasilan tai, gabe pasu-pasu do kesuksesan tai, tu dirita nang tutorop halak. Ido nanaing dohoron ni perjami tahun.
Oleh bagaimana jabuna naking, dipariahi bana peternakan, diparadai bana taringot tu, akan namanuan akan suasuanan doh segala usahanai dalam takut akan Tuhan. Ala nido molo songo nido hita mapariahi keberhasilan. Apa yang kita capai itu akan menjadi berkat bagi kita dan berkat bagi orang lain. Adong dona berhasil lamang mencapai impiannya, tetapi bukan berkat lagi bagi dia. Ada orang yang meraih kesuksesan dan dia sampai ke top, tapi dia tidak menikmati, tidak menjadi berkat baginya dan juga untuk orang lain. Halak nama kabiari Jehovah. Disudi usahanan yulani bana merhite nama ngaradoti tonani di bata akan menjadi berkat bagi dirinya sendiri dan juga untuk orang lain. Atong ido panduan napa dua di hidak kamang dot taminang. Tamariahi maka berhasilan. Lo jahita silakan. Tak pakai hutuk tak silakan. Tak pakai segala sumber daya manusia yang ada pada kita untuk menggali kesuksesan. Silakan. Tetapi lakukanlah itu semua di dalam rasa takut akan Tuhan. Dan dituntun oleh paretani di bata. Unak ta tinggalhon. Paretani di bata. Sian nasa tindakata. Laos ido tonan di bata tu si Joshua. Unang meret buku ni matihon. Una komanir pang kusiamu do siap pirang. Asa merutuko di nasa dalammu. Ini. Jadi sudi keberhasilan tai akan menjadi berkat bagi kita. Ketika itu kita raih dalam rasa takut akan Tuhan. Dan mengikuti petunjuk Tuhan. Odo kamang do taminang. Alani do tapasiding ma. Sukses. Tetapi bukan dengan cara yang benar. Tapasiding mah berhasil. Tetapi dengan cara yang tidak disetujui oleh Tuhan. Tetapi kita raih kesuksesan. Kita raih keberhasilan. Dengan takut akan Tuhan. Dan berpedoman kepada petunjuk-petunjuk Tuhan. Napa tuluhom makamang dota minang. Diperjamita o dipaingot. Rakmat jahita ayat 10 pati. Sudah kita majah. Saya ada 2 tulu. Ai nasa parulaun ni jolma buanon ni debatadu isugut tu paruhuman rodi saluhut nabuni nang nadinggan nang naja. Rupanya dalam aktivitas kita ini ada juri. Sama seperti dalam suatu pertandingan bahwa pertandingan ini ada wasit yang melihat ada offside, ada pelanggaran, ada yang Tuhan juga demikian. Dalam seluruh kehidupan kita ini yang disebut dengan dunia yang kompetitif, dunia yang berlomba, dalam seluruh perlombaan kita itu, ingatlah, ada Tuhan. Adong do debata na manguhumi paruhum, do debata disaluhut tindakan ni manusia. Paruhum do debata disaluhut sikap do perbuatan manusia. Paruhum do debata disasude hata nang pabbahenata. Atong ido na nito nahon ni turpuktas sadarion. Ido bain na dipaingot perjamitaon molo berhasil ho nang itormekel ho. Molo berhasil ho nang itorbangga ho. Coba saya bacakan pasal 2. Firman Tuhan pasal 2 ayat 1 dikatakan. Inilah perkataan pengkhotbah anak Daud. Kesia-siaan belaka kata pengkhotbah. Kesia-siaan belaka. Sesuatu yang adalah sia-sia. Apakah gunanya manusia berusaha dengan jeripaya di bawah matahari. Keturunan yang satu pergi dan keturunan yang lain. Tetapi bumi tetap ada. Oh, ayat 2. Ayat. Aku berkata dalam hati, mari aku hendak menguji kegirangan. Menguji kegirangan. Nikmatilah kesenangan, tetapi lihat juga itu pun sia-sia. Ayat 2. Tentang tertawa. Aku berkata, itu bodoh.
dan mengenai kegirangan, apa gunanya? Woi, datang berhasil halak. Nah, tapi keberhasilannya itu sia-sia. Sia-sia untuk apa? Itu yang diingatkan oleh pengkhotbah. Atau mau berhasil pehita. Ala nunga taulai jalatahanga. Lutut di bagasa biar do debata. Itu akan menjadi berkat bagi kita. Dan juga bagi orang lain. Tetapi saat kita berhasil dan meraih segala sesuatu dengan cara yang tidak seturut dengan perintah-perintah Tuhan. Dipaingot turpuhot dehita. Itu adalah kebodohan. Karena apa? Karena itu akan segera berlalu. Awa kamang do taminang di jauh turpuhot dehita. Asa gomos rohata. Borhat dehita mengulak ke sulota. Taulah homma ulautai. Di bagasat tangyang. Asa ditupak jala di pasu-pasu di batai. Makorhop pasu-pasu di hita. Dohot tunahuma liakta. Tapasiding ma. Nama kengaluton. Holan berorientasi tu diri tasadiri. Alai tapake ma. Sudi nani basa-basahon ni debata tu hita. Tahu hasang hapot di debata. Dohot haulion nang tutorop halak. Amin. Martang yang maita. Mau lihat ma Tuhan dihatam naung pinasahat mu Tuhami sadarion. Di halujaun nami. Di parukilon nami. Rodi sude kerja keras nami nasalau disungguli ho hami. Tuah hadui Tuhan. Siswa ada do HP. Aha na jumpa kami. Siswa ada do HP. Keberhasilan nahurai kami. Molosohu peleho kami ih. Tahu hasa ngapot diho. Dohot dalam nami makaholongi dongat jolma. Mau lihat ma Tuhan. Di paingot to hami jala disungguli ho hami marhiti hatam. Asa disaluhut halujau nami. Hu pake hami mai memuji doho pasanga pokok. Ali Tuhan, saya lehom maringgas ni roha di sadok ruas ni huriam. Soksong ni nangakayana kon nami persikola do taka perkarejo pe. Saya lehom ma etos kerja na denggadna sida Tuhan. Na memiliki semangat bekerja keras. Ai ido nani halomohomo. Jala disaluhut kerja keras nami i. Naing magabe pilihan nami itu ho. Molotung hupas ipasu-pasu ho Tuhan nasa sulaun nami. Saya padao magijang ni roha siya kami. Anay saya paserek maroha nami. Asalam huha muliati hok kami. Silehon lehom midi hami. Jala hupake hami i. Memuji doho pasanga pokok. Dohot mengurupi dongan nami. Ali Tuhan. Mau lihat madi hatam. Laos di pasunggulu kodo Tuhami. Di saluhut perdalanan di ngulu nami asatotok kami marhabiaram midaho. Ay hodo paruhum nasitong. Nami ngawasi doho paingotong ngulu nami. Ali Tuhan saya lehom ma rohabiar midaho. Di suderuas ni huriam. Asa mengulah hami ali Tuhan. Di bagasa biar ni roha midaho. Tu dia peborhat akar ruas mon. Mengalului akasiluluanna sayho manapajupakon. Tu dia peborhat ruas mona le Tuhan mengula akasulonna. Saya disima hoa le Tuhan paher bakot tangamu mamasu-masu do manupak nasa sulaon ni ruas ni huriam. Manangape nasinakapan ni ruas ni huriam di goluna. Sayho manapasoto ni le Tuhan. Asa marlas ni roha ruas mon. Majalo akading gabasa siyako. Asima rohamali Tuhan. Pasu-pasu mahatam. Nahu bege hami. Tau bohal di hami. Asima rohamali Tuhan. Upasatay matuho sude perdalanan pakubasyon ni huriamon.
Nungahu patu pahami rapot perhalado patu pahon evaluasi program dot anggaran ni huriam di masa pandemi honale Tuhan marpangotak tu perdabu-dabuan ni huriam. Alai porsia do hami natuk doho manarihon. Porsia do hami hodo majuluani sudi akan sinakapan ni huriam. Alani say patuk bohal ni huriaon. Lau patuk pahon akapokubasion di bagasat taonon. Leho bisuk di sudi akaparhalado. Asamar bisuk kami mamake apa pikiran nami. Akka program dia nabui siulaon nami. Asimaroham. Suaksongoni ma pandemi COVID-10 siaon ale Tuhan namar pangotak tu sude sisi kehidupan. Tung marasini roham maho Tuhan. Sai pasiding makopiton siang ngulu nami sia sisi ni bortibion. Asa boy ale Tuhan. Boy hami mangula siulaon nami. Leho bisuk di pamareta nami. Patupahon ka kebijakan-kebijakan. Dot ketentuan-ketentuan menghadapi pandemi COVID-19. Asiroham. Sai patongom maka pada bisuk. Asamar bisuk nasida Tuhan menemukan antivirus COVID. Nabui paluahon. Hami sian sahid COVID-10 siaon. Asimaroham. Suaksongani male Tuhan. Perdalanan ni huriam HKBP. Nauksidung patupahon akka sinode distrik. Jala manomu-nomu hamele Tuhan tu sinode godang. Lao patupahon periodisasi tu pimpinan. Dot akka preses. Rodi sudi ale Tuhan perhobasmu. Ale Tuhan sailing gomi dongani. Jala rajai masa luhutna huriam. HKBP. Leho bisuk habis taran. Di pimpinan nami, Opuye Porus, Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen, Rodi Akka, Amnami Preses. Rodi sudah peserta sinode godang, manak songot dia pihak putusan niduk nami. Patu pahon sinode godang untuk periodisasi ni huriam. Upasahat kami may tu bagasan sakap do lomoni roham. Asima roham ale Tuhan. Ruas ni huriam namar sahid. Tuho mahu pasahat kami nasida. Apeho tangamu nabadiai. Asa malum nasida sian nasa parsahitonna. Molo tunga donga kahaurangat do tagalion nami. Sai salpuhom meali Tuhan. Asalam tamahami gabianak komo. Upasahat tayo matuhona posom. Salo padita Paulus nungaro buah-buah sian Opuye Porus doh jojo tu ibana. Naing pasahatamu matohonan hapadita tu ibana. Marhite Opuye Porus tu hari Minggu naro tanggal 20 September di HKBP Pematang Terang. Porsiado hami hodo na majudo mamilit nagabe perhubasmu doh naposam. Sapala naung di Jogja la dipilito ibana. Pasahak matohonan hapat di tahun itu ibana. Jala pargugo ibana Tuhan. Asa gabi padita na burju ibana mengaradoti ulaun hapat di tahun ini. Jala marparbue nasa ulaun na di dia pe tempat tonomu ibana. Asiroham jalo matuhat tangyang namion. Nahu sobbahok kami tuho. Marhite-hite Yesus Kristus si Hokop si paluahami. Amin. Maredehita sa buku de nomor 476 ayat 1 na mangihut itikyok kita pasahaton piliata. Aku
Terusan ayat dulu. Martang yang mahita pasahaton pilihan nata papungon tu debata martang yak kita. Ale debata manamina di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggado na sauli basa na mauliutus. Hu pasahat tami masian na nilehon mi pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Muhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ilehon mi toni roni pamataku dosadohot kokoki roni sanu mataku upasah alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Salam, horas manita salu na. Diakanay bagas buima mulak siya siyamun manang siyam pintu hambirang.